Halo permisa, jangan lupa ya di subscribe channel Bang Toing. Buat yang udah subscribe, saya doain dah biar rezekinya ngalir terus. Hehehe. Selamat menikmati. Ahai deh. Assalamualaikum Nyak. Ini Toing, amatnya Munaroh yang selama ini udah merawat Toing seperti anak sendiri. Toing cuma pengen bilang terima kasih udah melahirkan Toing sampai Toing hidup dan tumbuh menjadi anak yang kuat. Toing juga mau bilang kalau Toing kangen sama Nyak. Iya Pok, saya ikhlas. Saya ridho ngurusin Toing dari kecil sampai saat ini. Saya juga sayang sama Toing seperti anak sendiri Pok. Semoga Empok tenang di sono. Empok juga gak usah khawatir lagi sama Toing karena udah ada saya, Pok. Alhamdulillah, semua sudah terungkap. Sekarang tiba saatnya kita panjatkan doa untuk almarhumah Ibu Toing. Al-Fatihah. Nyak, ini ada duit hasil jual rumah dari almarhum Nyak kandung Toing, 5M. Alhamdulillah. Terus lo mau apain duit banyak begitu, Ing? Ah, Nyak, bingung Toing dah. Soalnya Toing kagak pernah megang duit banyak begini, Nyak. Kalau duit gocengan tuh sering Toing megang. Gimana kalau buat Nyak aja dah? Selama ini kan Toing gak pernah bagian Nyak. Dengerin nih ya, Ing. Kebahagiaannya bukan duit, tapi dengan adanya elu di sini, Nyak udah bahagia banget kok. Niatnya Toing mau renovasi rumah kita, Nyak, biar kalau hujan kagak bocor lagi, kalau banjir kagak masuk lagi, biar makin betah tinggal di sini. Boleh-boleh aja, Ing. Lagian kan ini rumah buat lu juga nanti. Terus sisanya buat apa lagi ya, Nyak? Nyak mau beli mobil nggak, Nyak? Sekarang kita belum butuh mobil, Ing. Kampung kita kan nggak ada jalanan buat mobil. Kalau motor nggak apa-apa lu beli buat kebutuhan lu. Jadi dahulukan kebutuhan dulu baru keinginan. Iya juga ya. Gimana kalau beramal aja ke tetangga-tetangga yang lagi pada susah, ke anak-anak yatim yang di sekitar, ke masjid-masjid sekitar, terus ke teman-teman lo yang lagi pada susah. Selama ini kan kita hidup serba susah, Ing. Jadi ketika kita dikasih rezeki lebih, disitulah kesempatan kita buat banyak-banyak beramal, bukan buat pamer-pamer kekayaan. Bener juga, Nyak. Selama ini Toing jarang beramal, soalnya kagak punya duit. Jadi nggak ada kesempatan buat beramal. Mungkin sekarang waktu yang tepat. Iya, Nyak. Gimana kalau Nyak pergi umroh aja pakai duit ini? Nyak sih mau-mau aja. Tapi lu ikhlas nggak, Ing, kalau duit lu Nyak pakai buat umroh? Toing kan anak Nyak, udah seharusnya Toing berbakti kepada orang tua. Sekarang waktunya Toing berbakti kepada Nyak. Iya, Ing, makasih ya. Iya, Nyak, pokoknya buat Nyak nggak ada kata nggak ikhlas dah. Oh iya, ada yang kelupaan, Ing. Ini lebih penting lagi. Apaan, Nyak? Hutang lu bayar-bayarin. Soalnya hutang nomor 1, Ing. Jadi lunasin dulu hutang lu. Iya ya, Toing lupa. Utang Toing banyak sama Doer, terus sama Pom Marni juga. Ntar dah Toing lunasin semuanya. Makasih ya, Nyak, udah mau ngingetin Toing. Toing, Toing, main yuk. Mang Toing, yuhu. Kemana tuh bocah ya? Jangan-jangan Mang Toing udah lupa sama kita, Mang. Dia kan habis dapat warisan banyak, Mang. Biasanya kan orang kalau udah kaya lupa, Mang. Ya ilah, kagak mungkin dia lupa, Meng. Gua tahu banget sifatnya Toing gimana. Lu tumben kesini lu, Uk, Meng. Padahal gua kagak ada niatan kesini, Ing. Tapi ngapa ya tiba-tiba kaki gua melangkah kesini? Nyampe rumah lu. Ngapa itu ya, Meng? Tahu deh, Mang. Coba tanyakan pada rumput yang bergoyang. Udah emang tahu buat duit kaki lu, Uk. Iya, Mang Toing. Tadi sih niatnya mau beli susu buat anak saya. Kaki saya ngajakin ke sini. Pengen ngopi kali kaki saya ini sama Mang Toing. Hehe. Bilang aja lu yang pengen ngopi, Meng. Udah, pokoknya lu tenang aja deh. Sebagai sahabat sejati, udah gue siapin jatah buat lu. Gue gak bakal lupa sama sahabat gue yang selalu ada buat gue. Ini baru saya like. Saya selalu ada kan buat Mang Toing. Gue kira abis dapat warisan lu jadi sombong, Ing. Ternyata enggak. Ini baru Toing yang asli. Kagak ada alasan buat gue jadi sombong, Uk. Semua yang gue dapet Cuma titipan sementara. Titipin sama saya aja, Mang. Sini. Nyaut aja lu, Meng. Udah tungguin dulu ya. Gue bikin kopi dulu dah. Oke siap, brother. Puk, Meng. Jadi gue udah ada rencana buat bagi-bagi rejeki ke warga-warga sekitar yang kurang mampu. Selama ini kan gue jadi beban masyarakat. Nah sekarang waktunya gue meringankan beban masyarakat. Ntar lu bantuin gue ya. Tenang aja, Ing. Kita kan selalu ada buat lu. Kita mah gak ngarepin dikasih, Ing. Dibagi juga udah bersyukur banget. Betul tuh, Mang Kauk. Kalau saya mah gak mau minta, Mang. Kalau dikasih juga saya mau. Udah pokoknya lu tenang-tenang aja. Nih, Uk, bagian lu 5 juta. Jangan lu pakai buat depo lagi. Yang udah-udah jadi pelajaran. Kalau judi nggak bisa bikin kita kaya, kagak bisa bikin kita bahagia. Judi cuma bikin kita sengsara, tambah susah. Iya, Ing, makasih ya. Lu jangan terima kasih sama gua, Uk, tapi sama Tuhan. Soalnya ini rezeki lu yang dititipin Tuhan ke gua. Iya, Ing. Terima kasih Tuhan atas rezekimu hari ini. Giliran saya. Nih, Meng, buat lu 5 juta. Terima kasih ya Tuhan atas rezekimu hari ini. Buat anak bini saya mana, Mang? Lah itu udah sekalian. Kan rezeki lu, rezeki anak bini lu juga. Kali gitu beda lagi. Kemudian tergampang. Pokoknya jangan lu depoin lagi, Meng. Ingat, Meng, anak lu butuh susu biar pinter, biar bisa banggain lu ntar. Jangan sampai anak lu blow on kayak lu. Iya, Mang. Mudah-mudahan aja anak saya jadi pengusaha sukses. Amin. Woi lah, udah ada di sini aja lu, Uk, sama Cimeng. Taubat lu ya, ada bobo duit. Lah, lu ngapain ayo kesini? Gue sih menagih utang sama orang kampung sebelah noh. Soalnya dia utangnya banyak banget sama gua. Gua denger-denger sih dia habis dapat warisan. Makanya gua mau tagih utangnya ini. Soalnya utang itu kudu dibayar. Lu ngapa ngetin gua aja, Ing? Kayak orang pengen bayar utang lu. Iya, pakai basa-basi lagi. Bilang aja mau nagih utang sama Mang Toing. Wer, bibir lu tuh kayak maki bau. Wah, kakak. Udah tenang, mulai hari ini gue lunasin utang gue, Wer. Kira-kira berapa utang gue, Wer? Utang yang tahun berapa ini? Soalnya lu utang dari tahun 2018, Ing. Kek. Udah semuanya gue bayar. Berapa, Wer, kira-kira? Kalau gue rinci mah ada dah 15 jeti utang lu. Makan mah kagak usah dihitung. Nih, Wer, gue kasih 20 juta sekalian sama jatah lu 5 juta. Gue lu bagi nih. Iya, pokoknya dapat jatah masing-masing 5 juta. Udah, kagak usah, Ing. Buat keperluan lu aja. Tapi kalau maksa ya udah, gue terima dah. Dasar mata jandaan. Kak. Sepik-sepik tai kucing, Meng. Makasih ya, Ing, udah mau berbagi rezeki. Iya, sama-sama, Wer. Gue juga mau bilang terima kasih sama lu. Selama ini udah mau gue repotin. Kalau nggak ada lu, mungkin gue nggak jajan-jajan kali. Ya, Ing, itulah peran gue sebagai sahabat. Ngomong-ngomong, lu kagak mau pamer-pamer dulu gitu? Kali status di WA, kalau nggak di sosmed gitu. Buat apaan, Wer? Kita pamer-pamer. Kalau di sekitar kita masih banyak orang-orang yang susah, takutnya banyak yang tersinggung. Wah, duit-duit lu, bebas lah. Lu mau ngapain kek? Dipikirin amat. Emang juga duit gua, tapi apa salahnya kita menjaga perasaan orang lain? Kesombongan hanya akan menimbulkan perselisihan. Buat apa pamer-pamer? Biar dikira keren gitu. Bener itu, Mang. Kayak teman saya noh, pamer-pamer duit mulu. Sekarang aja dikejar-kejar desa pinjol mulu. Kan kalau lu pamer-pamer biar orang-orang termotivasi, Ing. Kalau mau memotivasi orang, jangan pamerin duitnya, tapi tunjukin cara gimana cara dapetin duitnya. Kalau halal ikutin, kalau haram jangan diikutin. Sampai sini paham lu, Wer? Paham, Ing. Iya juga ya. Udah, besok anterin gua, Wer, keliling kampung. Gua mau bagi-bagi rezeki sama orang-orang yang membutuhkan di kampung kita. Soalnya ini kesempatan gua buat berbagi. Alhamdulillah. Terima kasih ya Tuhan, Engkau telah mengabulkan doa hamba. Ternyata sahabat hamba bisa berubah juga. Yang dulunya pemain judi sekarang udah bisa berbagi. Kagak sia-sia dah gua berdoa sama Tuhan buat lu, Ing. Makasih Wer, udah doain gua. Lu emang sahabat bagaikan kedondong Wer. Ya udah, semoga aja duit yang gua kasih bisa bermanfaat dah buat lu pada. Dulu-dulu kan gue sering ngibulin lu pada. Iya Mang, pasti bermanfaat kalau sama saya mah. Jangan didepoin Meng, lu kan dikit-dikit depo, dikit-dikit depo. Tahu-tahu aja utang di mana-mana. Saya udah marahan Mang sama kakek Zeus. Kayak demenan lu pakai marahan. Abisnya nyakitin saya mulu. Ya udah, besok anterin gua keliling ya ke rumah warga-warga yang gak mampu. Soalnya kebaikan harus cepat-cepat dilaksanakan. Udah tenang, pokoknya beres sama gua mah. Iya Mang Toing, kalau urusan bagi-bagi duit mah saya ahlinya dah. Kecil-kecil mata duitan banget lu Meng. Kalau duit mah siapa juga kena Mang. Ya udah, kita balik dulu ayo, udah sore. Ayo udah balik. Ya udah, gua tungguin besok ya. Siap. Alhamdulillah, Toing sekarang udah berubah. Berarti misi gue berhasil ngajak dia ke jalan yang lurus. Semoga aja dia nggak tersesat ke jalan yang sesat lagi. Kobul, kobul. Buset dah, enak badan pijitan lu. Cocok udah lu jadi tukang jahit. Lo enak, gua pegel ini. Udah gantian. Ntar dulu Dan, lagi enak banget ini. Kagak boleh ngeliat temen bahagia lu. Lo bahagia dari sendirian gua, Lai. Tumben akur banget. Biasanya kayak jam rusak lu, kagak akur-akur. Awer, bibir lu aja kagak akur. Kakak. Abis dari mana lu, Wer? Dari rumah Toing, Mang. Mengarangnya nyanyi Toing lu ya? Sadar, Wer, sadar. Perawan masih banyak. Jangan janda mulu lu dicari. Janda juga nggak ada yang mau sama lu. Kakak. Siapa yang nyari janda sih? Gua habis nagih utang, Mang, sama Toing. Kakak, nagih utang sama Toing. Sampai ular tumbuh rambut juga kagak bakal diganti sama Toing. Kakak, bener banget lu, Den. Gua bilangin Toing lu ya. Bilangin sono, gua ngomong fakta, bukan dusta. Lah, emang lu nggak tahu, Mang? Gua nggak tahu, gua juga gak mau tahu. Kakak. Toing kan abis dapat warisan dari nyak kandungnya 5M. Wadidaw. Alamak, yang bener lu, Er. Lah, ini gua habis diganti semua utang gua sama Toing. Terus gua, Kauk, Cimeng dibagi 5 juta sama dia. Kok gua nggak tahu ya? Makanya, Mang, cari tahu. Wer, omongan gua tadi lupain aja ya. Jangan ngadu ke Toing ya, Wer. Makanya, Mang, kalau ngomong diukur dulu. Udah ah, gua mau pulang dulu. Buset dah, 5M lah. Seumur hidup gua nggak pernah gua ngeliat duit 5M. Lu tahu kan apa yang ada di dalam pikiran gua? Udah paham gua mah. Udah ya, Kuy. Ini baru satu hati satu tujuan. Berangkuy. Masya Allah, ternyata Toing mendapat warisan dari ibu kandungnya sebesar 5M. Kenapa saya tidak tahu akan hal itu? Sungguh terlambat. Saya harus cepat-cepat. Ing, besok kalau lu ke rumah warga, lu harus perhatiin mana yang benar-benar membutuhkan, mana yang masih berkecukupan. Iya, Nyak. Lagian Toing udah apal orang-orang kampung sini yang benar-benar membutuhkan. Tapi jangan lupa juga sisain buat lu buka usaha, buat masa depan anak istri lu nanti. Iya, Nyak, udah Toing pikirin itu mah. Ing, Toing, Ing, Toing, ponakanku Toing. Ing, Toing, keponakanku Toing. Ponakan gue itu, Dan. Ya ilah, udah caranya ponakan kita bersama, Lai. Ngapa, Mang? Keponakanku. Makin hari makin good looking aja lu, Ing. Iya, Lai. Ampe pangling gua ngeliat Toing. Auranya berasa banget ya, Lai. Aura orang-orang kaya. Iyalah, emang dari dulu udah good looking gua, Mang. Udah intinya aja. Jadi begini keponakanku. Tadi gue dapat kabar gembira dari Doer. Katanya lu abis dapat warisan ya dari nyak kandung lu. Iya, Mang, alhamdulillah. Gue masih dikasih rezeki. Tapi bener emang, Ing, sampai 5M lu dikasih warisan. Iya bener, Mang. Itu juga duit hasil jual rumahnya kandung gua. Jadi duitnya dikasih gua. Kagak bisa bayangin gua kalau megang duit 5M, pasti janda-janda sejahtera hidupnya. Kek. Janda mulu lu dipikirin. Bini lu noh belum beli beras. Sama, bini lu juga gasnya habis yono. Udah, Ing, intinya aja ya. Jadi kedatangan gua kesini lu udah paham dah. Gua kan mau jualan es kelapa ntar bulan puasa. Jadi gue butuh modal, Ing. Iya, Ing. Gue juga mau jualan gorengan, Ing, bulan puasa besok. Jadi butuh modal juga, Ing. Kalau lu mau ngasih, ya kita terima. Kalau lu nggak mau ngasih, ya usahain dia ngasih ya. Tenang aja, Mang. Buat lu berdua udah gue jatahin. Alhamdulillah, beruntung banget dah lu punya mamang kayak gue, Ing. Ini baru aku suka. Ya udah, gue ambilin lu, Mang. Nih, Mang, buat lu berdua 10 juta bagi dua ya. Alhamdulillah. Terima kasih ya, Ing. Terima kasih banyak ya, Ing. Ternyata di balik wajah lu yang serem menyimpan kebaikan yang luar biasa, Ing. Pokoknya jangan dipasangin togel, Mang. Buat usaha aja. Ingat, lu udah berkeluarga, jadi harus bedain duit haram sama duit halal, Mang. Siap, Ing. Kita bakal menata hidup yang lebih baik lagi dengan usaha dan doa. Iya, Ing. Makasih ya, Ing. Yaudah, kita balik dulu ya, Ing. Semoga aja rezeki lu makin banyak, Ing. Amin. Mudah-mudahan aja usahanya dia berdua lancar, biar tercukupi kehidupan anak bininya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Ustadz, mau mana, Tad? Kebetulan saya mau ke saya mau beli pulsa, anak Toing. Saya mau nelpon kerabat saya bahwasanya saya mau meminjam uang kepadanya karena saya membutuhkan uang. Ya udah, Tad. Ya sudah, saya pergi dulu. Mudah-mudahan saya dipanggil lagi. Oh iya, Pak Ustadz. Alhamdulillah, benar sekali dugaan saya. Rezeki memang tidak kemana. Kenapa Natoing memanggil saya? Itu, Tad, sendalnya sebelah lain. Ternyata tidak seperti dugaan saya. Oh iya, saya lupa. Tidak apa-apa, Natoing. Namanya juga orang tak punya duit, jadi sendal pun tidak mampu dibeli. Ya begitulah sekiranya. Ya sudah, kalau begitu saya pergi dulu. Ternyata memang bukan rezeki saya. Oh iya, Tad. Ya, ada apa, Natoing? Tungguin bentaran ya. Ini buat Pak Ustadz, duit 5 juta. Semoga duit ini bisa membantu Pak Ustadz buat keluarga Pak Ustadz. Ternyata rezeki tidak tertukar. Sungguh, saya terharu, Natoing. Terima kasih, Natoing. Semoga kebaikan Natoing dibalas dengan kebaikan-kebaikan lainnya. Iya, Tad. Amin. Ya sudah, kalau gitu saya pulang dulu. Nggak jadi beli pulsanya, Tad? Saya tidak butuh pulsa lagi. Yang saya butuhkan adalah fulus. Sungguh terharu. Terima kasih, Natoing. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah, lu catet-catetin, Ing, warga yang lu mau kasih duit. Udah, Wer. Udah gue catet di pikiran gue. Sini, Mang, duitnya saya bawain. Jangan, Ing, ntar ditilep cimeng lagi. Dia kan sebangsa tuyul juga. Au, Mang Kauk bilang aja sirik. Udah jangan berteman. Mang Kauknya aja ngajakin berantem mulu. Habisnya muka lu muka-muka pukulan, Meng. Wah. Terus kita kemana dulu, Ing? Kita ke warung Bang Mardi dulu dah. Gue mau bayar utang sama dia. Sekalian gue nitip utang gue ya, Ing. Bayarin sama Pak Marni. Ya udah, ntar sekalian gue bayarin. Mang Kauk kagak modal banget ngambil kesempatan di dalam kekayaan. Diam lu, Meng. Ntar gue tumbuk lu. Emang saya uli apa? Yailah, ngapa jadi ribut mulu kalau ketemu? Kayak kucing sama tikus lu. Iya, maaf, Mang. Ayo deh, kita berangkat. Bismillah. Sialan banget lu kucing. Ikan gua tua-tuanya dimbat juga. Awas lu kalau kesini lagi. Gua adu lu sama singa. Permisi, Pok. Ngapa lu kesini? Mau utang lagi lu? Gua udah kagak nerima utang. Santai dulu, Pok. Jangan ngegas aja. Kalau gua santai, yang ada bangkrut gua. Wih, Om Marni kalau lagi marah kecantikannya keluar. Kagak usah bebein gua lu, Meng. Gua keletak lu pala lu. Buset, galak amat, Pok. Gua lagi emosi nih, pengen makan ginjal orang. Buset dah, serem amat makannya ginjal, Pok. Udah, Pok, tenang dulu, tenang. Tenang-tenang aja lu. Utang lu bayar, udah 2 periode kagak dibayar-bayar. Utang apa nyalon presiden lu? Berapa po emang utang saya semuanya? Sekalian utangnya Kauk juga hitung. Lagi lagu-laguan, pakai mau bayarin utangnya Kauk. Utang lu sendiri aja kagak lu bayar. Emang berapa po utang saya semuanya? Utang lu 1 juta, Kauk 1,5 juta. Totalnya jadi 3 juta. Lah, kok jadi 3 juta? Aturan mah 2,5 juta po. Jepitan kuku, diem aja lu. Masih mending gue lebihin gope. Coba kalau di bank, udah pasti lebih gede lagi bunganya. Biasa aja po mukanya, jadi atur saya. Udah nih po, saya kasih 4 juta. Yang sejutanya buat modal empo lagi, biar bisa belanja. Lah, yang bener ini. Iya bener po. Selama ini kan orang pemari saya utangin mulu. Woi lah Ing, jadi enak empo. Maaf ya, tadi empo bercanda. Empo lagi marah-marah sama kucing tadi, bukan sama lu pada. Maaf ya semuanya. Bisa banget alasannya. Yaudah po, kita pergi dulu ya. Ayo deh kita lanjut. Yaudah Ing, hati-hati di jalan ya. Tumben banget Ing begini. Lagi kesurupan setan penunggu hotel Oyo kali ya. Tapi alhamdulillah rezeki emang agak kemana. Lumayan buat belanja petasan, buat persiapan bulan puasa. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Permisi. Waalaikumsalam. Maaf ya Tong, gue lagi kagak megang duit. Beras aja kagak kebeli. Lewat dulu dah ya. Pak, anak kita nangis minta makan. Iya bu, ntar bapak cariin duit buat beli beras. Tuh, dengar sendiri kan Tong. Udah gue lewat dulu ya. Gue lagi kagak punya duit banget Tong. Lagian siapa yang mau minta sumbangan sih Mang? Ini Mang, kita mau bagi-bagi rezeki. Kebetulan kita punya rezeki lebih. Jadi terima aja deh buat beli beras sama yang lain-lain. Lah, yang beneran Tong. Lu lagi kagak kampanye kan ya? Yaelah kagak Mang. Cita-cita kita kan bukan jadi orang sukses, tapi cita-cita kita jadi orang berguna Mang. Terima aja nih Mang. Alhamdulillah, terima kasih ya Tong. Pertolongan Tuhan emang selalu datang tepat waktu. Saya juga pernah ngerasain ketika anak nangis kelaparan Mang. Terus kita nggak punya duit, sedih rasanya. Ngapa jadi curhat sih lu Meng? Abis ya, saya jadi ingat anak saya Mang. Ntar juga emang ngerasain kalau punya anak. Ya udah Mang, kita permisi dulu ya. Iya Tong, makasih ya. Semoga aja rezeki lu makin banyak. Amin. Ayo deh lanjut lagi. Bu, bapak dapat rezeki. Alhamdulillah, terima kasih ya Tuhan. Ayo Bu, kita beli beras buat makan. Akhirnya selesai juga. Dengan begini jadi lebih tenang dah gue. Emang lu gak sayang Ing? Duit banyak begitu dibagi-bagi. Kalau gue mah sayang Ing. Mending buat gue beli ini, beli itu. Ngapain sayang Uk? Gue kan terlahir dari keluarga miskin. Jadi gue tahu persis rasanya bagaimana Uk. Bener kata Toing Uk. Kalau misalnya ntar Toing ditanya malaikat kan enak jawabannya. Kamu gunakan untuk apa uangmu? Toing tinggal jawab, buat sedekah. Coba kalau buat main selot, abis digedigin malaikat, kekekek. Iya juga ya, gak kepikiran ke situ gua. Makanya Mang, sekolah jangan di PS mulu, jadi bebel kan otak lu. Lu SD aja kagak lulus Meng. Saya mah emang bloon. Bener itu Meng. Lebih baik ngaku bloon daripada bloon tapi pura-pura pinter. Kekekek. Kayak Mang Kauk ya Mang. Gua lagi aja disebut. Ntar gue samper pakai petir kali 1000 lu Meng, biar angus. Mau dong disamber. Udah, jangan berteman mulu lu. Iya Ing, sisa duitnya kan masih banyak. Terus lu mau apain lagi? Gue mau buka usaha wer, biar kagak bingung ke depannya gue. Mending bikin kontrakan Ing, tinggal tidur doang, duit ngalir terus. Kekekek. Itu salah satunya juga wer. Tapi gue juga mau buka usaha juga. Biar bisa buka lapangan kerja juga buat Cimeng sama Kauk. Saya setuju tuh, Mang. Boleh itu, Ing. Biar hidup gua lebih berguna juga. Kalau bisa sih gajinya di atas UMR, Mang. Kali ini gue setuju banget sama lu, Meng. Belum kerja, udah mikirin gaji lu. Yang penting mah kerja aja dulu. Emang Mang Doer mau kerja nggak digaji? Iya juga ya. Ah udah, gue bingung. Udah pokoknya lu berdua tenang aja, pasti gue pikirin. Misi bang, numpang ngamen. Pas banget bang, boleh request kagak? Boleh bang, tapi lebih mahal harganya. Emang mau request apaan bang? Request lagu buat temen saya berdua ini, Cimeng sama Kauk. Lagunya Orang Termiskin di Dunia. Oke siap. Simak baik-baik ya, suara mas 24 karat saya. Jangankan gedung, rumah pun ku masih ngontrak. Jangankan permata, emas bini pun tiada. Aku merasa orang termiskin di dunia, yang penuh derita, bermandikan air kobokan. Terima kasih, terima kasih. Widih, bagus juga suara lu. Ngapa kagak ngikut sirkus aja lu bang? Kek. Udah sini bayar. Kalau misalnya gue bayar 3 juta, duitnya mau lu buat apaan? Buat ganti emas bini saya bang, yang saya jual buat depo dulu. Saya kasihan, dia kagak punya emas. Selama ini bini saya pakai emas palsu, biar dikata punya emas sama tetangga. Saya udah capek hidup dengan kepalsuan bang. Tapi ingat, jangan lu depoin lagi ya. Kagak bang, saya udah lelah dengan petir-petir harapan. Kasih Ing. Nih bang, anggap aja nih rezeki lu hari ini. Lah beneran ini bang? Beneran bang, masang goro. Mimpi apaan gua semalam? Yaudah makasih ya bang. Pasti bini saya girang banget ini. Saya bawa pulang duit banyak. Yaudah Gida, ajak bini lu ke toko emas. Sekali lagi, makasih ya bang. Yaudah saya balik dulu bang. Padahal suaranya enak ya. Ngapa kagak jadi penyanyi aja itu orang ya? Enakan suara saya, Mang. Coba nyanyi lu. Kuce-kuce mata he. Pengen muntah gue denger ah. Wah, kak. Udah besok anterin gua ke mall ya. Mau ngapain, Ing? Mau beli baju lah. Sekalian lu gue beliin juga pada. Kan dikit lagi lebaran, Wer. Ini baru gue suka. Asik, sekalian beliin buat anak sama bini saya ya, Mang. Ya udah gampang. Meng, baju anak bini aja minta beliin lu. Suami macam apaan lu, Meng? Namanya juga orang susah, Mang. Jadi orang susah kok bangga? Abisnya nggak ada yang dibanggain lagi dari diri saya. Berdebak kau, Cimeng. Wah, kak. Seandainya baba gue ninggalin warisan 5M sebelum meninggoy, kagak bakalan begini gua. Luntang-lantung kayak styrofoam terombang ambing di lautan. Itu kan kata elu, Mang. Allah juga tahu, Mang, kalau lu suka ngabisin banda orang tua. Yang ada duit 5M buris lu belanjain petir kakek laknat semua. Masa iya semua gue depoin? Kagak lah, paling dikit-dikit. Wah, kakak. Nah, ngomong-ngomong, Mang Toing mana ini? Saya udah keren banget ini kayak artis Korea. Lu mah kayak artis korengan. Wah, kakak. Lagian keren doang, sendalnya sendal jepit. Malu-maluin gua aja lu, Meng. Lah, bodoh, yang penting saya udah laku, wo. Daripada Mang Kauk udah jelek kagak laku lagi. Cuek. Buset dah, jelek-jelek begini juga gua pernah direbutin Tante Girang, Meng. Tante Girang apa nenek-nenek, Bang? Hehe. Sorry, tadi gua habis dari rumah Haji Mian daftarinnya gua umroh dulu. Iya udah, kagak ngapa-ngapa kalau bos mah telat. Jadi kan belanja baju ya, Mang? Jadi dong. Wah, lu udah keren-keren banget ini. Kayak orang. Ngomong-ngomong, duit mana ini? Ngikut apa kagak dia? Iya ilah, dia mah duitnya banyak, Ing. Kagak usah dipikirin dia mah. Tapi kan gua udah janji mau beliin dia baju juga. Kecuali orangnya ngomong langsung kagak mau, baru dah kagak ngapa-ngapa ditinggal. Soalnya laki-laki yang dipegang janjinya ok. Bener itu Mang Toing. Mampus lu Mang, kena sekak. Wah, udah pada cumpul nih. Ayo dah kita belanja baju. Panjang bibirnya nih bocah, diomongin langsung nongol. Udah yuk, berangkoy. Bulan puasa udah menghitung hari nih. Kudu bener-bener gua siapin semua buat dagang. Apa ya kira-kira selain belanja kelapanya? Golok udah ada, tremos gede udah ada. Wah, kerokan kelapanya belum gue bikin. Wah, iya, gerobaknya gue belum pesen juga guys. Waduh, pesen gerobak di mana ya yang cepat jadinya? Gue kudu nyari info ini mah. Roh, abang keluar dulu ya, nyari persiapan buat dagang. Iya bang. Dagang gorengan kira-kira butuh apa aja ya peralatannya? Baskom, nampan, pakai etalase kagak ya? Biar belanjanya pakai keranjang kuning. Wah iya, gue butuh meja. Tapi meja apa gerobak ya? Soalnya kalau pakai meja, gue belum punya lapak. Kalau gue pakai gerobak, kudu siap keliling gue. Gerobak aja kali ya, biar kagak mikirin lapak. Tapi di mana ya mesin gerobaknya? Gue kudu nyari info ini. Dan, lu tahu tempat bikin gerobak kagak? Buset, gue juga mau nanya sama lu. Bikin gerobak yang cepat di mana? Lah, kalau lu mesen gerobak, lu mah meja aja meded. Emang mau keliling lu? Keliling lah. Kalau gue punya lapak kali, pakai meja enak, kagak kemana-mana. Iya juga sih. Terus gimana ini? Lah, jangan tanya sama gue lah. Tanya sama Google no. Di kampung sensasional di mana? Ilok, sampai gerobak, Google tahu juga. Udah yuk kita cari info. Berangkuy. Mau diapain aja? Mau digimanain aja? Tetep aja nembaknya kali dua mulu. Kesel amat gue ya. Rasanya pengen gue smackdown aja tau yang buat game inces sama Aki-Aki. Yah, nyari modal kemana ini ya buat balas dendam. TV udah gue jual, motor gue belum tebus, tinggal nyawa sama Magicom doang ini yang masih ada. Bodoh ah, daripada gue penasaran, Magicom gue jual dulu dah sementara. Ntar kalau JP, gue beli yang baru, yang diisiin nasi war jagung. Kakak. OTW. Nih, mah, baju buat mama. Pokoknya lebaran jangan beli baju lagi ya. Soalnya udah ayah beliin banyak tuh. Pret, dibeliin Mang Toing aja, ngakunya ayah yang beliin. Iya, ayah yang milih, Mang Toing yang bayarin, mah. Kan berkat ayah juga dia jadi orang kaya. Jadi anggap aja bonus buat calo kayak ayah. Iya udah. Lah, ini dasar semua sih ya. Mama juga kan mau gamis burkat, pengen dress juga. Masa lebaran mama disuruh pakai daster sih ya? Iya, abisnya ayah kagak tahu model-model sekarang mah. Ayah taunya daster doang. Bodoh, lebaran beli lagi bodoh. Bodoh beli lagi. Iya udah ya. Meng. Iya, siapa ya? Meng, bayar magicom gua nih, pego. Buset, magicom gua masih ada li. Ya udah, bayarin aja nih buat cadangan, Meng. Dah, magicom gua masih baru li. Yang ada kagak kepake. Ya udah pakai dua-duanya lah, biar kepake, Meng. Oga, olok listrik olok beras. Tahu sendiri beras lagi mahal. Bagaimana nih yang ngakalinnya? Emang lu butuh banget li? Lu ngomong aja no sama Mang Toing. Ya, yang ada Magicom bilang duitnya juga kagak dapat gua. Lah, dia sekarang udah kagak kaya dulu li, semenjak dapat warisan 5M. Buset, yang bener lu, Meng. Warisan dari mana dia? Kan Encing Mun masih ada. Dari nyak kandungnya li. Emang kagak tahu lu? Nyak kandungnya? Oh, pantas. Waktu babanya meninggal, dia cuma dapat warisan tanah 3 meter doang. Malah gua yang dapat banyakan. Ternyata dia bukan anak kandung Cing Munaro. Wah, kudu minta jatah ini gua mah. OTW. Nih Nyak, Toing beliin baju buat Nyak, sendal, tas, sama perlengkapan buat umroh besok. Besok? Yang bener Tong? Iya Nyak, tadi pagi Toing ke rumah Haji Mian daftarinnya umroh. Pas bener, kata dia kotanya masih ada. Jadinya ikut rombongan yang berangkat umroh besoknya. Ya Allah Tong, Nyak kagak bisa ngomong apa-apa Tong. Nyak terharu sama apa yang udah lu perjuangin buat Nyak. Meskipun Nyak kagak minta dari lu Toing. Semoga apa yang udah lu lakuin berkah di kemudian hari. Amin ya Allah. Toing juga Udah nyewa mobil buat besoknya. Mang, assalamualaikum. Wah, kayak suara Jali tuh. Pas bener emang dia doang yang belum kebagian. Toing ke depan lu nya. Iya, Ing. Ngapa lih? Buset, gua apa nih tuh lu? Ini Mang, Jali mau jual Magico Mang, buat bertahan hidup. Yah, paling buat depo lu. Jali, gue bilangin lu ya. Gue yang terkenal si Raja Pola aja nyerah lawan sistem. Lalu masih mau aja dibego-begoin gituan yang udah di setting. Udah berhenti le, berhenti. Lah, lagian siapa yang mau main gituan sih Mang? Orang Jali buat makan Mang, jual Magicom. Bener lu ya, awas lu kalau nggoroh. Gue mah tadinya kagak mau ngasih jatah lu. Gue takut lu depoin doang. Buset, kagak Mang. Sumpah deh, biar saya maksuin. Maksudnya biar saya kesambar geledek beneran. Tuh, dengerin, udah dicatat berarti ya sumpah lu. Sampai ada suara geruduk. Iya, catat aja kagak apa-apa. Jali mah jujur Mang, sumpah dah. Ya udah nih jatah lu, khusus ponakan gua. Lu udah tahu kan ceritanya? Tadinya Jali kagak tahu Mang. Pas tadi ketemu Cimeng, Jali jadi tahu karena diceritain sama Cimeng Mang. Ya udah, apapun yang terjadi pada kehidupan gua, gue ikhlas udah. Yang penting lu tetep ponakan gua yang paling belaka sadut. Iya udah, mau belaka sadut kek, mau belaka siman kek. Yang penting lu masih inget sama gua Mang. Tapi ngomong-ngomong, berapa duit ini Mang? Yang lain mah gua kasih 5 juta. Tapi berhubung lu ponakan gua atu-atunya, lu gua kasih 10 juta dah buat nembus motor sama modal nyari kerja lu. Buset, 5M, ponakan dibagi 10 juta doangan. Ini mah kurang Mang. Buset deh, dibagi masih protes aja. Lu dengerin ya, yang gue takut kalau gue kasih banyak, yang ada ntar habis lu depoin. Lu kan diem-diem siluman seketer juga lih. Kagak Mang. Sumpah deh. Apa perlu Jali sumpah lagi nih, biar dicatat petir sekalian? Jali mau usaha Mang, biar Jali kagak begini begitu terus. Tahu sendiri, nyari kerja susahnya, naujubillah min jalik. Iya sih. Ya udah, lu mau usaha apaan dulu, biar gue percaya. Usaha apaan ya? Udah aja duitnya dulu sini. Usaha mah gampang Mang, kalau ada duitnya. Kagak percaya gua. Pokoknya harus terperinci biar gue yakin. Usaha saldo Mang. Lu tahu sendiri di kampung kita banyak yang doyan main slot. Udah pasti beli saldo ke gua Mang. Udah, pokoknya bakalan maju usaha gua. Banyak mata lu. Tim gua semuanya udah pada tobat lih. Tinggal lu doang sama Sungkem yang masih maksain main. Cari yang lain aja, jangan usah saldo. Yang ada habis sama lu ntar. Buset dah. Ya udah Jali mau usaha parfum aja, biar wangi kampung sini. Jali punya kenalan agen parfum Mang, yang mau kerjasama. Yakin lo? Yakin Mang, sumpah dah, seyakin-yakinnya. Yaudah nih, gue tambahin 5 juta lagi tuh. Usaha mah berawal dari kecil dulu lih, jangan langsung gede. Ingat lih, jadi orang jangan gengsi. Bisa lapar loh kalau gengsi digedein. Iya Mang. Yaudah nih, mejukum buat Amang. Makasih ya Mang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buset, main pergi aja. Magicom gue masih biar ono. Tapi kalau gue ngeliat Jali, jadi ingat gue zaman dulu. Kakak, agen parfum dari mana gua? Ketek gue baunya kayak buaya mangap aja, gue cuekin. Yang penting mah balas dendam dulu, baru usaha. Ya enggak guys? Kakak. Dia pengen berapa ya kira-kira? Tipis-tipis dulu dah, 1 juta. Oke masuk. Langsung gas kuy, perek inces. Pokoknya hari ini gue balas terus sampai lu pegal ngembak-ngembak. Apa gue bilang? Lumayan sekitar gratis mampir. Ya ilah, kalau mau hujan, hujan kelanjuran, jangan pakai ada geruduknya apa? Lah, belum nembak juga, udah putaran 10. Mentang-mentang gratis, kagak dihargain banget gua. Nah, ini nih. Tembak ces! Tembak ces! Ah! Per, besok bulan puasa lu nginep aja di rumah gua, sahur bareng gua. Sekalian nemenin gua. Soalnya kan minyak gua mau berangkat umroh, Wer. Dia, ngapain gua sahur di rumah lu kalau yang masak bukannya lu? Rugi dong. Yelah, masakan gua juga sama aja sama masakannya gua. Beda lah kalau masakannya lu ada bumbu-bumbu cintanya, Ing. Kayak nasi goreng cinta, sayur asem kangen, terus sama semur jengkol kerinduan. Kek. Buset deh bocah, sadar wer, sadar. Itunya gua. Tapi kan itu nyalu ing, bukannya gua. Jadi boleh-boleh aja dong. Kek. Tolong. Dulu dah ing, kayak ada suara orang minta tolong ya. Suara bibir lu kali minta tolong. Yelah, dengerin dulu apa? Tolong. Tuh kan. Lah iya ya, kayak gua kenal tuh suara. Wah, jal ing. Oh no. Lah iya itu, ayo samperin wer. Tolong mang, tolong. Lah lu ngapa li, angus begitu? Gua kesambar petir kali 500 mang. Lu main slot lagi? Iya mang, duit yang lu kasih gua depoin dikit. Makanya li, jangan sekata-katanya aja, punya mulut. Jadi lu juga kan yang kena. Udah gua bilangin berhenti. Yah, adalah, li, makan dah tuh pencarian lu. Udah jangan ceramah mulu mang, bawa gua cepetan ke rumah sehat. Ayo deh, kita bawa. Gimana dok keadaan ponakan saya? Alhamdulillah masih bisa kita tangani. Untung bapak tepat waktu bawa ke sini. Kalau nggak tepat waktu, mungkin nggak akan selamat. Buset, sakti juga Jali, kesambar petir masih hidup. Mungkin teguran kali buat dia yang suka minta petir. Kek. Ya sudah kalau gitu saya permisi dulu ya. Iya dok, terima kasih ya udah mau nolong ponakan saya. Iya sama-sama. Jangan-jangan habis kesambar petir Jali jadi orang sakti ing, bisa ngobatin orang kayak Ponario. Ponario, Ponari kali. Ya itu maksud gua. Udah yuk kita lihat Jali. Li, udah berhenti main slot Li. Ini peringatan buat lu. Untung masih dikasih hidup lu. Iya mang, gua udah kagak mau lagi dah main slot. Kapok. Belajar dari yang udah-udah Li. Banyak orang di luar sono sengsara gara-gara judi. Masa lu mau ngikut sengsara juga? Iya mang, gua bener-bener kapok dah sekarang. Rugi semuanya mang. Hidup ini indah Li, tanpa harus main judi. Nah, lu kan udah mau gede nih. Lu kudu menata masa depan lu Li. Jangan sampai masa depan lu hancur gara-gara kelakuan lu sendiri. Udah aja nangis. Anggap aja ini pelajaran berharga buat lu. Udah aja nangis, kayak wadon lu pakai nangis. Kaki gua lu pegang ini sakit bang. Ada. Sorry Li, sorry, nggak sengaja. Tapi lu paham nggak sama omongan gua tadi? Kagak mang. Gimana mau paham gua mang? Rasain kaki gua sakit lu pegang. Ada. Buset, percuma gua ngomong panjang kali lebar. Yaudah gue pegang lagi dah. Ada sakit. Gimana Jali ing? Gak ngapa-ngapa kan? Kagaknya, dia udah mendingan. Dia kualat sama omongannya sendiri. Ngakunya mau usaha, malah diepo. Kualat aja jadinya dia. Bagus dah kalau nggak ngapa-ngapa. Iya ing, umur lu kan udah mau 30. Emang lu nggak mau nyari pasangan hidup ing? Mau nya, tapi kan jodohnya belum ada nya. Itu Neng Sari yang dulu lu ceritain ke enya, emang udah nggak pacaran sama dia lu? Dia udah dijodohin nya sama PNS. Emang masih zaman jodoh-jodohan? Jodoh kan di tangan Tuhan ing. Jadi belum tentu dia beneran jodoh. Tapi kan dia PNS nya, hidupnya udah terjamin. Lah kalau toing dulu masih sama masyarakat. Jadi PNS bukan berarti jaminan hidup bakal bahagia ing. Tapi jadi laki-laki yang baik udah pasti bakalan bahagia keluarga. Mumpung duit lu masih ada, lu gunain buat masa depan lu. Salah satunya menikah ing. Toing juga lagi mikirin itu nya. Tapi Toing kagak mau cewek suka sama Toing cuma karena duit Toing lagi banyak. Makanya ing, kalau lagi banyak duit gak usah pamer-pamer. Ntar banyak orang yang manfaatin lu doang. Kita mah jadi orang biasa-biasa aja. Iya nya, Toing udah paham itu. Tapi coba lu temuin Neng Sari. Siapa tahu dia nggak jadi dijodohin. Yailah, Neng Sari lagi aja dibahas. Emang ada apa sih dengan Neng Sarinya? Dia kan anaknya baik, nggak macem-macem, udah gitu cantik lagi. Siapa tahu bisa memperbaiki keturunan lu ing. Yailah, ya udah ntar Toing cari tahu deh. Nyedoain dah, biar lu cepet-cepet dapet jodoh. Biar cepet-cepet punya cucu. Ntar Toing pesenin cucu di Shopee. Bisa aja lu ing. Astaga, Enya lupa kalau gasnya habis. Pantas nggak matang-matangnya masak jengkol. Makanya jangan mikirin Neng Sari mulu, Nya. Enya bukan mikirin Neng Sari, tapi mikirin kapan Enya punya cucu. Yaudah sini, pengen beliin gas. Sekalian beliin masak rasa ayam kuluk ya. Kagak sekalian ayam merak. Nyerah dah gua kalau Nya udah minta cucu. Tanpa gua sadari, Nya gua minta gua cepet-cepet kawin ini mah. Mana macam pula ini. Pok, Pok Marni. Buset dah, kemana Pok Marni? Warung ditinggal-tinggal mulu. Pok. Bos Toing, maaf Ing, tadi gua lagi nguleg. Lu kan tahu kalau gua udah kena nguleg bagaimana. Makanya Pok nyari bini biar bisa nguleg beneran lo. Buset, sekata-katanya aja lu. Masa wanita secantik gua disuruh nyari bini? Nyari om-om dong. Udah Pok, nih gua mau beli gas. Nya gua lagi masak kono. Siap Bos Toing. Pok. Beli masak kok, Pok. Neng Sari, kemana aja Neng? Baru kelihatan. Sampai kangen Bang Toing. Buset dah, ngapa jadi gua dikata kangen? Tadi barusan kan lu nanya Neng Sari aja kan? Jangan malu-malu kunjuk lu, Ing. Iya, dialah orang beli gas ngapa jadi Neng Sari? Jangan jadiin gua kambing hitam lu, Pok. Cie, ngaku aja, Ing. Jangan gas lu salahin. Ih, apa sih, Pok? Cocok deh lu berdua. Sama-sama malu-malu tapi nafsu. Hehe. Bercanda, Mbok. Iya, mau beli apaan lu tadi, Neng? Beli masako, Pok. Masako rasa apaan, Neng? Rasa ayam, Pok. Rasa ayam gak ada, Neng. Adanya rasa Bang Toing. Ih, apaan sih, Pok? Cie. Mukanya mulai merah. Tanda-tanda masih cinta kalau begitu mah. Yaudah nih masakonya. Makasih, Pok. Dah, apaan sih lu, Pok? Jadi kagak enak gua sama Neng Sari. Kalau masih suka, bilang aja, Ing. Jangan disimpen-simpen. Gua aja yang cewek gentle, masa lu cowok nggak gentle? Tapi kan dia udah dijodohin, Pok, sama PNS. Masa iya gue jagain jodoh orang? Toing, sebelum bendera kuning melengkung. Buset dah, mati dong. Maksud gua janur kuning. Sebelum janur kuning melengkung, kita masih boleh tikung-menikung. Lagian kan jodoh di tangan Tuhan, bukan di tangan bapaknya Neng Sari. Iya juga sih. Ya kalau lu cinta, perjuangin. Masa belum berjuang udah nyerah aja? Payah deh lu ah. Ya, kira-kira Neng Sari masih nyimpen foto gue gak ya di dompetnya dia? Semoga aja masih ada sedikit cinta di hatinya buat gue, biar gue gak salah memperjuangkan cinta gue. Ya Tuhan, kabulkanlah doanya saya. Amin. Kagak lagi-lagi dah gua main slot. Maksud kagak kesambar petir iya gua. Pokoknya yang masih pada main slot mendingan berhenti dah, daripada makin sesat kayak gua nih. Untung aja cuma serempet doang petirnya. Coba kalau langsung nabrak gua, bisa modar gua. Lah, lu ngapa li kayak mumi itu? Gua pergi ulti kakek Zeus, Mang. Bisa aja lu kumis mangkak. Li, ngomong-ngomong, lu ada saldo apa li? Bagi gue sini. Minta beli. Iya sini, gue bayarin. Tapi bayarnya bulan depan ya. Enak aja lu. Emang gue pinjol, lagi diutangin. Ya ilah li, sesama pencari petir kali 500, perhitungan amat. Gua udah tobat, Mang. Kagak lagi dah gua main slot. Kagak ada enak-enaknya sekali. Yang ada sengsara mulu gua. Gue juga pengen tobat li, tapi susah banget masa. Kalau belum habis semua banda, gue belum bisa berhenti li. Makanya gue mau habisin dulu ini banda gua, biar bisa berhenti nyelot. Emang lu punya banda? Paling sempak doang banda lu, Mang. Itu juga udah pada bolong. Kakak. Ya udah, sempak gue bayarin nih, Li. Najis banget gua bayarin sempak lu. Kalau sempaknya kajol, baru gue bayarin, walaupun bolong dikit. Baunya sama, Li. Sempaknya kajol sama sempak gua. Masuk kam. Sempaknya kajol mah wangi. Lah, sempak lu buat telur tembuhuk. Kakak. Udah, Li, please. Bener-bener sangke banget lu, Mang. No, lu kalau mau minta saldo sama Mang Toing no, banyak dia. Kagak. Dia aja beli angsak. Gimana mau bagi gua? Yang ada gua kena dikadalin sama dia. Mang Toing sekarang jadi orang kaya, Mang. Habis dapat warisan 5M, gua aja dijatahin 15 juta kemarin. OTW. Buset ya, buset banget kalau duit. Mang, Mang Toing, Mang. Ngapa kem? Pas bener dah yang diharap-harap ada di rumah. Mang, tolongin saya, Mang. Saya mau diusir, Mang, sama Mang Doer gara-gara belum bayar kontrakan. Iya apa? Kagak mungkin Doer setega itu, kem. Gorok kali lu. Bener, Mang. Saya udah telat 4 bulan, Mang. Terus tujuan lu kemarin ngapain? Kali gitu Mang Toing kesian sama saya, Mang. Kalau saya sampai diusir, berarti Mang Toing tega sama saya. Lah, ngapa jadi gue yang kena sasaran? Udah apa, Mang? Amang kan habis dapat warisan, Mang. Bantuin saya dikit, Mamang. Kagak bakalan miskin, Mang. Iya, gue tahu. Tapi gue agak yakin sama lu. Ntar kalau gue kasih, malah lu dia poin lagi. Lu kan begitu, masih angot-angotan sama aki-aki kehancuran. Lah, kagak, Mang. Ini mah bener-bener real, Mang. Masa saya lebih milih aki-aki Deus dibanding tempat tinggal? Iya bener lu ya. Awas lu kalau nggoroh. Nih 1 juta, sisanya cari sono. Ya ilah, nanggung amat, Mang. Kalau mau bantuin mah jangan setengah-setengah, Mang. Kayak rokok. Lah, masih mending gue biagi lu. Kecuali lu ada kontribusinya kali. Gue kasih gede, kayak cemeng sama kauk sama Doer. Udah gitu kan lu, sama gue cuma kenal doang, bukan saudara. Biar punya malu juga, kem. Iya juga ya. Ya udah dah, makasih banget ini ya, Mang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, jadinya gue yang dapat warisan, orang lain jadi pada minta. Kecuali orang susah, biar udah gue yang ngasih. Ini mah masih pada seger buger, masih bisa usaha, masih bisa kerja. Minta juga sama gue. Gue keluar aja deh, daripada ntar pada ke rumah gue minta duit. Wah, pas bener ada Mang Milan. Kasian dia belum kebagian. Dia kan lumayan susah juga hidupnya. Gue samperin ah. Dah, semenjak Tolai sama Godan kawin, sepi banget ya. Kagak ada yang bisa diajak ngobrol. Mang. Buset, ngagetin gua aja lu, Ing. Orang mah panggil dulu ke gua. Bodoh amatan ah. Nih Mang, buat lu duit. Lah, siapa yang meninggal, Ing? Udah, pegang aja dulu duitnya. Ntar kalau udah selesai gua gali kuburannya, baru udah bayar. Buset dah, siapa yang meninggal? Ini lu gue bagi duit, Mang, buat beli beras. Oh, gara-gara kagak waras sampai meninggal. Kasian bener deh Tolai, malahan baru kawin. Yah, dah. Iya, Mang Tolai kagak waras sampai meninggal, Mang. Lah, yang bener, Ing. Alhamdulillah, tahu aja lu kalau gue lagi kagak punya beras. Hihihi. Buset, kirain ada kuntilanak siang-siang lagi ketawa. Taunya bidadari. Ih, apa sih, Bang? Udah lanjut lagi, Bang, ngobrolnya. Kagak deh, kagak. Yang ada pegel leher abang. Sari, mau kemana itu? Cie, jikuy. Yalah, aki-aki ngeselin amat ya. Mau ke warung Pemarni, Bang, beli asinan setan. Wah, pas bener. Abang juga mau ke warung Pemarni. Ayo deh bareng. Tapi kagak jadi deh. Lah, kenapa? Kok nggak jadi? Takut jodoh Neng lihat ntar. Ntar yang ada abang disangka palkoreng lagi, alias palkor. Cie, jikuy. Apaan sih, Mang? Dia. Ya Allah, Bang. Neng udah nggak mau sama dia, Bang. Ternyata dia tuh anggota PNS yang suka korupsi. Neng nggak mau nikah sama orang yang kayak gitu. Walaupun bapak Neng maksa, tapi Neng tolak berkali-kali. Terus bapak Neng masih maksa sampai saat ini? Masih, Bang. Padahal udah Neng jelasin berkali-kali. Bahkan udah Neng kasih bukti kalau dia tuh korupsi dana bansos. Buset dah, kagak bisa dibiarin ini mah. Yaudah yuk kita ke Pemarni, ntar kita ceritain di sana aja dah. Ayo, Bang. Ing, terima kasih nih ya. Semoga rezeki lu makin lancar dan disehatkan semua keluarga lu. Amin ya Allah. Amin. Sama-sama, Mang. Jadi begitu ceritanya. Oh, jadi selain tukang korupsi, dia kasar juga sama Sari. Iya, Bang. Belum jadi suami aja udah kasar. Gimana kalau udah jadi? Bisa-bisa dibanting Sari. Kalau saran abang sih, Sari ngomong sama bapak kalau dia kasar. Mending tolak mentah-mentah aja, Neng. Daripada Neng Sari tersiksa. Masih banyak cowok yang lebih baik. Contohnya kayak abang nih. Iya, Bang. Neng Sari udah bilang ke bapak, tapi bapaknya kayak udah buta hatinya karena dikasih duit mulu setiap gajian sama dia. Ada yang begitu ya orang tua. Heh, Ngapa jadi pada main mesra-mesraan lu? Ini warung, bukan tempat pacaran. Ntar apes lagi warung gua. Yaelah Pok, kayak kagak pernah muda aja lu. Siapa bilang gua gak pernah muda? Dulu gua waktu masih muda jadi rebutan ketua RT, ketua RW, sama kepala desa. Apa hansip rebutin gua juga? Yaelah paling buat tumbal proyek lu. Sembarangan lu, Ing. Gua direbutin buat istri simpenan doang. Emang gak sadar lu kalau gua cetar membahana? Lu mah bukan membahana, tapi membahayakan. Oh, di sini kamu rupanya, Sari. Bapak. Ayo pulang. Ucok udah nungguin di rumah. Ngapain kamu di sini sama sampah-sampah masyarakat? Aki-aki uban. Kalau ngomong dijaga ya. Kagak tahu kali lu ya kalau Toing sekarang udah. Udah Pok, udah. Kalau sekarang apa? Kalau sekarang tambah susah, tambah belangsak. Jangan coba ngerayu anak saya ya. Gak cocok kamu sama anak saya. Kopi aja masih utang di warung. Lagi mau deketin anak saya. Minimal PNS lah. Apaan sih bapak? Udah ayo cepat pulang. Ucok sama keluarganya mau ngelamar kamu. Tapi pak. Udah cepat. Ngapa sih Ing? Lu kagak bilang kalau lu sekarang udah banyak duit? Biar bapaknya Neng Sari nyesel kalau udah hina-hina lu. Udah nggak apa-apa Pok. Udah biasa gue dihina-hina. Ing, orang sombong harus disombongin lagi Ing. Kalau gue dihina-hina begitu, udah gue ajakin tinju tuh bapaknya Sari. Udah Pok, lupain aja. Iya Pok, besok datang ke rumah ya. Nyak gue mau pergi umroh besok. Kita makan-makan di rumah gue. Oke siap Ing. Kesian Sari, pasti dia tersiksa. Ya Tuhan, apa yang harus hamba perbuat? Apa hamba harus diam lihat semua ini? Lai, tolong jagain Toing ya. Lu awasin dia, jangan sampai badar lagi. Tenang aja Pok, aman itu mah. Selama ada Tolai, semua siap 86. Yang penting pulang bawa oleh-oleh. Oh iya, Tante balik lagi kan? Baliklah, kan cuma umroh doang. Bagus dah kalau balik lagi. Takutnya saya rindu. Sadar Wer, sadar. Kagak ada malu-malunya lo. Kalau saya mah malu itu. Duer mah, urat malunya udah rusak. Yailah, kagak boleh ngeliat gua bahagia apa lu pada. Jangan lupa Pok, mari nitip oleh-oleh om-om ya. Itu kan ada Om Tolai sama Om Gordon. Ih, dia mah bukan om-om, tapi aki-aki. Buset ya, muka boleh aki-aki, tapi mesin masih remaja, masih kuat 10 ronde gua mah. Udah, ntar empo bolehin oleh-oleh. Ing, jaga diri lu baik-baik ya. Selama Enya gak ada di rumah, lu gak boleh balik lagi ke jalan yang sesat. Ingat kata Enya, hidup itu singkat. Jadi perbanyaklah berbuat baik, karena kebaikan akan menimbulkan kebaikan lainnya. Iya Nyak, Toing paham Nyak. Tapi Toing minta maaf Nyak, kalau Toing nanti nggak bisa nurutin kemauannya soal Neng Sari. Iya Ing, Nya ngerti. Tuhan pasti lagi nyiapin jodoh yang terbaik buat lo. Yang baik akan bertemu yang baik. Iya Nyak. Ya udah, Nya berangkat dulu ya. Doain Nya biar selamat. Iya pasti Toing doain Nyak biar selamat sampai tujuan. Terus selamat balik lagi ke sini. Hati-hati ya Nyak. Maafin Toing Nyak, belum bisa dapetin Neng Sari buat Nyak. Tapi Toing janji bakal cari pasangan yang lebih baik buat Toing. Buat sekarang, yang paling penting adalah kebahagiaan Nyak di hari tua.